Apo mukasuik datang Apak kamari ko? Biasonyo kok urang baurusan jo ambo, manamui di kantua siko. Perkenalkan ambo ni. Namo ambo Tunji, biaso dipanggia Mister Ji. Memang sangajo datang kamari ambo. Kalau urusan di kantua ndak cocok, memang di siko lo cocok urusan. Penting apo ni, yo? Sangaik penting. Ah, kiro-kiro ni. Ambo rencana ka maramian kampuang. Jadi ka buka kafe ketek. Ya. Semi-semi diskotik lah. Mungkin ado pijit. Ngarti je lah. Yo rancak bisnis Bung, yo. Tapi biar di kampuang. Kalau soal pitihnyo, yo. Cuman, iko nampaknyo identik jo alkohol, minuman, jo prostitusi. Munapiak Apak namonyo. Kalau untuak jatah Apak tu, cak Apak tanang sajo. Jadi, awak buka iko, kampuang awak rami, Apak pun tanang. Cak awak jalan bisnis. Apak sanang, jatah Apak tiok bulan nambah bulan. Iko ndak mungkin ambo izinkan marusak nagari jo kampuang bagai. Apak munapiak bana. Baru pagawai rendahan Apak bana. Kada bisa lo makin. Tibo ngecek ah. Kini model pasal Apak. Indak mintak ambo sakali lai, tolong di ambo izin untuak usaho kampuang. Untuak hal iko, ambo ndak bisa maagiah izin. Dima se ambo buka usaho, apo baru dapek kanalakan dari pagawai rendahan model Apak. Jan sampai manyasa Apak bisuak. Ambo tekankan, ambo ndak akan maagiah izin. Omong kalua. Oh, mamin. Tapi ingek yo, tangguang sampai. Amin. Aduh, aduh, surang ni, Bang. Banyak sakik. Tak ado salah sudah, Bang. Ada. Lah, betul lah. Siap, Bang. Rumah, men. Sini sempat di rumah, Pak. Ni takana 2 bulan yang lampau. Tak lamo indak rumah, Pak. Harga, Pak.